Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, anaknya yang tunggal Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan, mati dan dikuburkan, turun dalam kerajaan maut, pada hari yang ketiga bangkit pula dari antara orang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, dan dari sana yang akan datang untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan orang mati, dan hidup yang kekal. Amin. Silakan duduk Bapak. Bersyukur padamu Tuhan atas kasih-Mu, dan bermazmur bagi nama-Mu yang kudus. Sebab Engkau kebenaranku, padamu percaya. Betapa mulianya Tuhanku, ku rindu menyatakan tinggikan diri-Mu mengatasi langit. Kebesaran-Mu Tuhan mengatasi bumi. Tinggikan diri-Mu mengatasi langit. kemuliaan-Mu Tuhan, Mengatasi bumi. Ku bersyukur padamu Tuhan atas kasih-Mu, dan bermazmur bagi nama-Mu yang kudus. Sebab Engkau kebenaranku, padamu ku percaya. Betapa mulianya Tuhanku, ku rindu menyatakan tinggikan diri-Mu mengatasi langit. Kebesaran-Mu Tuhan mengatasi bumi. Tinggikan
kebesaran-Mu Tuhan, mengatasi bumi, tinggikan diri-Mu, mengatasi langit, kemuliaan-Mu Tuhan, mengatasi bumi. Tonto karau do piti mengendi Sumaya om sumindi oko di Yesus. Noko intalang, noko siananu, kuri katanu, mina masidai. Royo honda hengaranu, unsiko honda kasari, iswando igina odai. Oinombus yahai tu manudia, mamarayo aku kinorohia, untuk dadau do piti mengandiki, sumaya om suminding aku di Yesus. Noko intalang, noko siananu, kuri katanu, mina masidai. Royo honda hai ngaranu, unsiko honda hai kasari, iswando igina odai. Oinompus yahai tu manudia, royo honda hai ngaranu, unsiko honda hai kasari, iswando igina odai. Oinombus yahai tu manudia, Oinombus yahai tu manudia, Oinombus yahai tu manudia. Kolobian Tadao Tagayo do Kamatan. Pada hujung tahun yang lalu, saya telah membeli tiket penerbangan untuk balik kampung. Sebenarnya pada hari esok, iaitu 1 hari bulan 6, kerana saya ingin menyambut Kamatan bersama dengan kalian. Tapi mana tahu, hari ini saya sudah ada di rumah. Malahan baju tradisi yang telah dihadiahi oleh salah seorang ahli jemaah kami juga tidak sempat saya bawa balik dan pakai pada hari ini. Walau bagaimanapun saudara-saudari,
Tuhan tetap bekerja melalui segala sesuatu untuk membawa yang terbaik untuk kamu dan saya. Amin. Lagipun kita masih dapat beribadah kepadanya di mana jua saja kita berada. Walaupun sepertinya jauh dari segi jaraknya, tetapi tetap dekat pada hati yang berdoa untuk sesama. Mari kita berdoa. Allah Bapa kami yang di syurga, kami bersyukur walaupun pada musim perayaan ini wabak COVID-19 masih menular dan PKPB masih dikuat kuasa, tetapi banyak kami belajar melalui wabak kali ini. Khususnya kami melihat betapa lemahnya manusia di depan Engkau. Bapa, walaupun masih kami cuba membiasakan diri dengan normal baru yang sebenarnya tidak baru juga dalam sejarah manusia. Kami bersyukur kerana Engkau tidak pernah berubah dari dulu, sekarang sampai selama-lamanya. Malahan kami bersyukur Engkau tetap setia menyertai kami dalam keadaan ini. Engkau memberikan kami udara, cahaya matahari, air dan sebagainya. Malahan kami bersyukur untuk perjanjian baru yang termeterai melalui darah anak tunggal-Mu Tuhan Yesus Kristus. Dan kami mengharapkan juga langit dan bumi baru yang akan datang pada masa depan. Bapa, pada waktu ini kami mau mempersiapkan hati kami untuk belajar dari firman-Mu Tuhan. Kami memohon agar Roh Kudus memimpin kami, mencelikkan mata rohani kami dan menolong kami supaya rendah hati di depan Engkau dan kami mentaati firman. Hanya dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami sudah berdoa dan bersyukur. Amin. Saudara-saudari, saya percaya bahawa kita semua sudah biasa dengan ayat teks Alkitab seperti 1 Tesalonika bab 5 ayat 16 hingga 18. Bersukacitalah sentiasa, tetaplah berdoa, mengucap syukurlah dalam segala hal, kerana inilah dikehendaki Allah dalam Kristus Yesus bagi kamu. Dan juga Filipi bab 4 ayat 4 yang juga ditulis oleh Rasul Paulus dalam waktu penganiayaan. Bersukacitalah selalu dalam Tuhan. Sekali lagi aku katakan, bersukacitalah. Baru-baru ini kita menyambut banyak perayaan di Malaysia, termasuk Hari Raya Puasa yang baru lalu, sekarang Keamatan, dan esok orang Sarawak akan menyambut Gawai Dayak, Gayu Guru Gerai Nyemai, yang bermaksud selamat Hari Gawai. Malahan, tahukah saudara-saudari bahawa sebenarnya pada waktu ini umat Yahudi mereka juga menyambut Shavuot, iaitu perayaan 7 minggu ataupun Hari Penuaian, dan juga bagi Kristian Hari Pentakosta. Ya. Namun dalam keadaan wabak yang menular ini, yang penuh dengan ketidakpastian, adakah kita masih dapat bersyukur dan bersukacita? 2 minggu yang lalu, dalam satu perbualan dengan seorang peguam, dia telah memberitahu saya bahawa ada seorang klien pada awal tahun sebenarnya sudah mau mengurus proses untuk membeli sebuah rumah yang baru, tetapi setelah PKP dilaksanakan, dia telah mengubah fikiran. Kita boleh faham bahawa kerisauan dia, kerisauan mungkin kehilangan kerja, iaitu sumber kewangan keluarga. Jadi kalau tidak mampu kehilangan sumber ini, bagaimana lagi kita mau menanggung hutang membeli rumah yang baru? Bukan itu sahaja, ramai orang risau tentang pengangguran sahaja, tetapi juga kalau kita lihat beban tanggungan kesihatan yang oleh negara-negara, juga negara maju seperti Amerika Syarikat, di mana harga minyak asli telah jatuh menjunam di bawah paras $0. Malahan ada pakar memberitahu bahawa untuk memulihkan ekonomi sekurang-kurangnya 2 tahun
diperlukan untuk negara seperti Amerika. Dan juga masalah-masalah sosial yang terjadi juga krisis lain seperti kelaparan, mungkin kepincangan rumah tangga, defisit, inflasi. Ya, dulu kalau kita poket ada RM50 sepertinya cukup tebal. Tetapi kalau hari ini bagi RM50 orang minta lagi, tidak cukup. Jadi bagaimanakah kita saudara-saudari dalam keadaan yang terdesak ini dapat menyambut perayaan dengan bersyukur dan bersukacita? Memang tidak mungkin dengan kekuatan manusia. Dan kami semua memerlukan anugerah Allah. Pertama-tama, marilah kita cuba memahami perayaan penuaian dan atau perayaan 7 minggu dalam konteks Perjanjian Lama dan Hari Pentakosta dalam Perjanjian Baru. Kalau kita mau mengerti lebih, boleh kita melihat beberapa teks, khususnya dalam Perjanjian Lama, yaitu Keluaran bab 23 ayat 16, 34 ayat 22, Imamat bab 23 ayat 15 hingga 21, Bilangan bab 28 ayat 26, dan juga Ulangan bab 16 ayat 16. Dan juga untuk Hari Pentakosta, kami juga boleh melihat ataupun baca Kisah Para Rasul bab 2. Shavuot, baca dengan saya, Shavuot pada makna asalnya adalah mingguan, yaitu minggu-minggu, perayaan 7 minggu. Dan perayaan ini sebenarnya merupakan salah satu antara 3 perayaan ziarah umat Yahudi, yaitu Paskah, lepas itu Shavuot, dan akhir sekali ialah Sukkot, yaitu perayaan Pondok Daun. Jadi saudara-saudari, marilah kita melihat apakah kesan persamaan dan apakah perubahan ataupun perbezaan dari Perjanjian Lama, perayaan 7 minggu kepada Hari Pentakosta dalam Perjanjian Baru. Jadi seperti yang kita sedia maklum, perayaan penuaian dirayakan sejak Perjanjian Lama, manakala perayaan Pentakosta dirayakan sejak Perjanjian Baru, dan dirayakan 7 minggu selepas penuaian hasil pertama bijirin gandum. Ya, dan untuk Pentakosta pula adalah hari ke-50 selepas kebangkitan Tuhan Yesus Kristus sebagai buah yang sulung. Lalu bagi umat Israel, mereka menyambut tuaian dan memperingati juga pada kemudian hari, kerana hari itu juga pemberian hukum Taurat kepada Musa oleh Allah selepas mereka keluar dari Mesir. Manakala bagi perayaan Pentakosta, apa yang terjadi ialah 10 hari selepas Tuhan Yesus naik ke syurga. Ya, Roh Kudus turun kepada murid-murid Yesus. Namun kita lihat bahawa apabila perayaan penuaian diperkenalkan mula-mula, yaitu di mana bangsa Israel mereka menyambutnya di padang gurun, apa yang terjadi ialah selepas Taurat diberikan di kaki Gunung Sinai, seramai 3,000 orang telah mati kerana mereka menyembah patung lembu emas. Tetapi kalau di Perjanjian Baru, kami lihat bahawa selepas Roh Kudus turun kepada para murid dan rasul Yesus, yaitu Rasul Petrus, dia keluar dan dia berkhotbah di kalangan orang ramai. Pada hari itu juga seramai 3,000 orang telah bertaubat dan menerima Tuhan Yesus Kristus dan mereka hidup. Dan melalui pemberian Taurat, umat Israel milik Allah telah terbentuk. Manakala dalam Perjanjian Baru, selepas anugerah Tuhan, lepas itu Roh Kudus turun, jadi terbentuklah jemaat milik Tuhan. Walau bagaimanapun, kalau kita lihat sepanjang perjalanan selepas keluar dari Mesir dan sebelum masuk ke tanah perjanjian,
umat Israel mereka telah gagal. Malahan sepanjang zaman perjanjian lama, mereka telah gagal untuk mentaati Taurat. Manakala sampai di perjanjian baru, Tuhan Yesus dia datang dan dia telah menggenapi seluruh Taurat. Dan dialah melalui anugerahnya lah jemaat telah dibenarkan dan terus bertumbuh dewasa dalam anugerahnya. Saudara-saudari, hari ini kita menyambut perayaan dalam keadaan wabak dan juga PKPD. Pada zaman perjanjian lama, umat Israel mula-mula menyambut perayaan penuaian semasa mereka di padang gurun. Sepanjang perjalanan mereka pergi ke tanah perjanjian, mereka telah banyak kali mengingkari perintah Allah. Mungkin kamu akan kata, peraturan begitu banyak dengan nama hukum, seperti Tuhan suka menghukum orang. Malahan, waktu lain tidak pilih. Kenapa pilih apabila mereka di padang gurun pula peraturan-peraturan diberikan? Persekitaran yang begitu buruk, tanah gersang, hidup pun begitu susah. Apatah lagi mau mentaati semua peraturan itu? Adakah Tuhan mau memperhambakan mereka lebih teruk lagi daripada hari-hari mereka di Mesir? Patutlah mereka mau kembali ke Mesir. Saudara-saudari, hari ini kamu dan saya sudah percaya kepada Tuhan Yesus. Dan walaupun begitu, kita masih belum lagi melihat tanah perjanjian kita. Hidup di bumi tidak selalu senang, malahan selalu penuh dengan rintangan dan cabaran. Apabila kita berasa susah, adakah kita akan berpaling muka daripada Tuhan dan kembali kepada hidup asal sebelum percaya? Mari kita melihat, membuka Alkitab, melihat Keluaran bab 20 ayat 2 dan juga Ulangan bab 5 ayat 6. Bagaimana Tuhan memperkenalkan dirinya sebelum dia memberikan perintahnya. Akulah Tuhan, Allahmu, yang mengeluarkan kamu dari Mesir, rajamu, maka sekarang kamu akan menjadi hamba-Ku. Begitukah, saudara-saudari? Akulah Tuhan, Allahmu, yang membawa engkau keluar dari tanah Mesir, dari tempat perbudakan. Sekali lagi, Ulangan. Akulah Tuhan Allahmu, yang membawa engkau keluar dari tanah Mesir, dari tempat perbudakan. Dari awal lagi, sebelum perintah apa-apa, kita sudah dapat merasai kasih Tuhan. Dia mau kita ingat bahawa Dialah juru selamat kita. Dialah yang mengasihi kita lebih daripada segala sesuatu. Satu hari, saudara-saudari, masa kamu jalan di bandar, kamu telah melihat seorang belia kurus kering, dia kelaparan dan mau mati sudah. Apa kata kamu? Pergi. Malas betul. Pergi buat kuih dan jual sendiri. Atau kamu akan beritahu dia, saudara jangan risau, sekarang dengar kataku. Kamu pergi saja. Kamu pergi ke pasar, belilah tepung, lepas itu minyak, dan bahan-bahan. Kamu jalan kaki kepada kedai runcit itu. Tanpa memberi apa-apa kepada dia. Dan tidak lama kemudian kamu jumpa dia pingsan sebelum dia sampai di kedai runcit. Biasanya kita tidak akan buat begitu. Nah, ini makanan dia. Kita sudah beli dan beri kepada dia. Makan. Lalu selepas itu kita memberi dorongan dan nasihat.
dan memberi cadangan dan membawa dia supaya dia belajar untuk berdikari. Biasanya itu yang kita akan lakukan. Begitu juga Tuhan. Selalunya anugerah datang sebelum ajaran. Tuhan tidak membiarkan kita sendiri. Harus kita mengerti bahawa sebelum umat Israel masuk ke tanah berjanjian, kita perlu tahu sebelum itu mereka berada di Mesir. Selepas itu mereka akan masuk ke tanah Kanaan. Dua-dua tempat ini penuh dengan penyembahan berhala dan juga budaya-budaya yang begitu menakutkan. Contohnya mereka membunuh orang, mereka berkorban nyawa sebagai persembahan kepada dewa-dewi. Malahan mereka berzina, melakukan segala sesuatu sesuka hati tanpa memberi perintah. Bagaimana umat yang baru keluar dari satu tempat yang penuh dengan sesuatu yang jahat dan akan masuk ke tanah perjanjian sebagai umat Tuhan. Sama ada itu Taurat ataupun sama itu anugerah, Tuhan tetap sama. Dasarnya adalah untuk mengasingkan dan membentuk umatnya sendiri yang kudus. Mungkin kita kata, mengapa begitu susah payah? Kalau kita sedikit lebih memahami budaya orang Yahudi, kita tahu bahawa selalunya mereka belajar melalui sesuatu pengalaman praktikal, malahan soal jawab bersemuka. Apabila sarjana mengkaji kaya tulisan bahasa Ibrani, kata kerja selalu menjadi tumpuan dalam satu ayat. Dalam kata lain, hidup mereka sebenarnya aktif. Mereka bukan duduk berfikir saja, tetapi mereka melakukannya. Maka melalui pengalaman upacara perayaan, bukanlah berapa banyak ampau kita boleh dapat, tetapi apakah erti dan makna sebenarnya di sebaliknya apabila kita dapat menyambutnya bersama-sama. Melalui segala peraturan, taat setia, mematuhi peraturan ini, mereka baru dapat merasai kepentingan kekudusan. Mereka dapat merasai makna dan erti di sebalik perayaan dan segala upacara. Bahawa Tuhan yang mereka sembah bukan saja Tuhan yang Maha Kasih, Maha Esa, tetapi juga adil dan kudus, Maha Kudus. Malahan melalui segala sesuatu ini, mereka dapat merasai kebaikan Tuhan, mengenali Tuhan dengan lebih dekat lagi. Lalu kalau kita melihat erti asal Torah, sebenarnya Torah dalam bahasa Ibrani bererti arahan yang menjadi panduan hidup. Menjadi panduan hidup. Panduan hidup supaya orang percaya menjadi umat ataupun mengasingkan diri menjadi umat Allah yang kudus. Jadi saudara-saudari, saya ada satu soalan. Bagi kamu, apakah lawan kata kudus kotor? Kalau kotor, mungkin satu hari kita mandi banyak kali. Jadi adakah kita sudah menjadi kudus? Marilah kita membaca Alkitab Imamat bab 10 ayat 10 hingga 11. Imamat bab 10 ayat 10 hingga 11. Mari kita membaca bersama. Haruslah kamu dapat membezakan antara yang kudus dengan yang tidak kudus, antara yang najis dengan yang tidak najis, yaitu tahir. Dan haruslah kamu dapat mengajarkan kepada orang Israel segala ketetapan yang telah difirmankan Tuhan kepada mereka dengan perantara Musa. Ya, jadi ini adalah firman Tuhan kepada Imam Besar Harun. Saudara-saudari, jadi apakah lawan kata kudus? Di sini kita lihat, yaitu tidak kudus. Ya, bukan kotor. Najis, lawan kata tidak najis, yaitu tahir. Dalam bahasa Ibrani, kudus, yaitu kodesh. Ya, baca bersama, kodesh. Manakala kodesh ini sebenarnya arti asal dia ialah
kekudusan dengan inti mengasingkan diri. Ya, kalau tidak kudus itu adalah ya, itu adalah kalau kita lihat teks dalam lain ada diterjemahkan dalam pelbagai perkataan, termasuk menghujat, mencemari, menodai dan mencabut. Ya. Manakala untuk yang najis dan tidak najis, kalau najis itu ialah tama, dan yang tahir atau tidak najis ialah tahor. Jadi harus kita memerhati di sini. Dalam perintah-perintah Tuhan yang telah diberikan itu, ada yang berkaitan khususnya kepada kekudusan, dan selalunya ini adalah satu pilihan di mana berkaitan dengan hidup atau mati. Bagi yang najis atau tidak najis itu, selalu pilihan ini lebih kepada kehidupan, cara hidup kita. Jadi kedua-duanya telah menolong supaya umat Allah dapat menjadi kudus sesuai dengan rupa dan gambar asli, asalnya sesuai dengan imej dan kemuliaan Allah. Sekarang saya tidak menyentuh tentang kekudusan dulu. Saya hanya menyentuh kepada tentang najis dan tidak najis, khususnya dalam hal makanan. Okey. Ya, kalau dalam perjanjian baru kita tahu kerana anugerah Tuhan ini dibenarkan, kerana apa yang dihalalkan oleh Allah tidak boleh menjadi najis. Jadi dalam perjanjian lama kita lihat ada beberapa makanan. Okey, kita ambil beberapa contoh saja. Okey, ya, yang pertama ini orang paling suka kalau di Sabah, ya, yaitu udang. Kamu mungkin kata, wah, udang pun tidak boleh makan. Aduh, saya tidaklah mau menjadi Kristen. Memang Kristen hari ini kita boleh makan. Tetapi udang, kenapa? Kita harus mengerti. Ya, kalau kita lihat cara berenang udang bersama dengan hidupan air yang lain, seperti ikan, kita akan melihat caranya sangat berlainan. Okay? Satu lagi ialah kita lihat biawak juga. Cara pergerakan dia, cara tampilan dia, dan segala sesuatu. Kamu akan melihat bahawa sepertinya dia macam berlainan daripada sesuatu ciri-ciri yang harus ada. Dia sangat berlainan. Ya. Dan eel, ini sejenis ikan. Apa nama dia dalam bahasa? Kalau kita lihat, dia tidak bersisik, lepas itu dia macam berenang seperti ular. Macam dia lain daripada hidupan air seperti ikan. Jadi apabila Tuhan memberi perintah-perintah ini, salah satu intinya bukan tentang kamu makan tidak makan. Kerana lepas kamu makan, kamu tidak akan keracunan dan mati begitu saja. Tetapi intinya ialah Tuhan mahu umatnya belajar supaya sebagai seorang manusia ciptaan Allah, segala perbuatan, pertuturan dan juga fikiran sampai niat kita dapat sesuai dengan imej Tuhan yang kudus, yang pengasih, adil dan sebagainya, dan setia. Saudara-saudari, mungkin kamu mulai kata, hai, begitu banyak perintah yang wajib dipatuhi. Di manalah kebebasan saya? Adakah Tuhan begitu tidak munasabah dia bagi hukum begitu saja supaya orang mematuhi begitu saja? Bagaimana pula dengan PKP, dengan PKPP hari ini? Aduh, banyaknya peraturan. Apa guna pakai ini PKPP? Saya tidak mau ikut. Terlalu banyak sampai saya tidak bebas. Tetapi masih saya percaya ramai yang duduk diam-diam kerana kamu keluar, kamu mungkin dijangkiti. Tapi saya percaya itu bukan juga paling risau. Kebanyakan keluar, takut keluar kerana takut nanti ditangkap polis.
dihukum, didenda, nanti dimarahi pula mungkin isteri ataupun ahli keluarga di rumah. Jadi kalau hari ini kita boleh faham erti dan makna MCO, pasti pada waktu itu beribu-ribu tahun yang lalu apabila Tuhan memberikan perintah ini, tidak mungkin dia beri begitu sahaja. Hati dia seperti dia memperkenalkan diri dia sebelum perintah adalah anugerah dia. Sebelum dia mengajar kita dan mengasingkan diri kita sebagai bangsa yang kudus baginya, saudara-saudari. Mungkin selepas 1000 tahun, tidak tahu bumi masih ada ataupun itu. Orang pada masa itu mungkin belajar sejarah. Mengapa pada tahun 2020 orang selalu mencuci tangan? Orang selalu pakai mask. Dan mereka tidak pergi melancong. Mereka hanya bercakap melalui komputer saja. Mereka mungkin akan bertanya. Mereka mungkin tidak begitu faham. Tetapi kita yang berada pada zaman ini, kita lebih memahami. Begitu juga Tuhan, Dia mengasihi kita. Tuhan mengasihi kita. Cuba kita lihat dan merefleksi dan merenungkan untuk diri sendiri. Adakah hari ini saya hidup sebagai cara hidup seorang manusia yang sejati, yang milik Allah? Ataupun mungkin orang lain lihat kita tidak macam manusia. Malahan kita tahu bahawa dalam waktu COVID-19, walaupun ada yang menunjukkan kemanusiaan, tetapi kita juga lihat kegagalan manusia. Di mana kalau semua manusia, negara-negara berbeza, dapat melewati segala benteng pemisahan dan dapat bekerja sama, sudah tentu sebenarnya kita dapat melewati masalah ini dengan baik. Tetapi lihatlah di sekeliling apa yang terjadi. Malahan apa yang berlaku selama ini dalam sejarah manusia. Sampai ada orang marah orang lain sampai binatang pun lebih baik daripada kamu. Kadang-kadang. Selalu kita hanya menyalahkan Tuhan saja. Kita hanya bersungguh-sungguh kata, Tuhan, kamu yang salah, tidak mengasihi kami. Tetapi lihatlah kita sendiri. Adakah kita mengasihi Tuhan? Adakah kita melakukan apa yang patut dan menjadi seorang manusia yang sebenarnya tidak sepadan penebusan Tuhan Allah? Saudara-saudari, sejak dulu lagi Allah menyertai manusia di Taman Eden bersama dengan perjanjian bersama dengan moyang yaitu Abraham. Sebelum itu malahan bahtera Nuh. Lalu masa keluaran, pada siang ada tiang awan, pada malam ada tiang api yang terus menyertai dan memimpin umat Israel. Selama 40 tahun, baju yang ada pada badan mereka tidak pernah rosak. Kasut yang dipakai pada kaki mereka tidak pernah koyak dan rosak juga. Adakah kita tidak dapat bersuka cita, bersyukur kepada Tuhan yang penuh dengan anugerah dan mengasihi kita pada hari ini? Amat sayangnya, umat yang kumpulan pertama yang keluar dari Mesir, mereka tidak dapat masuk ke tanah perjanjian. Hanya Caleb dan Yosua sahaja dari generasi pertama boleh masuk ke tanah perjanjian. Ini juga sesuatu yang harus kita renungkan hari ini. Bukan sahaja kehendak Tuhan ialah kita jauhi daripada perkara yang tidak kudus, yang tidak baik, yang jahat. Seperti sihir, membunuh, berzina dan sebagainya.
Tetapi juga Tuhan mau kita mentaati apa yang harus dilakukan. Mengapa mereka tidak dapat masuk ke tanah perjanjian? Yaitu kalau kita lihat dalam bilangan bab 13, yaitu apabila 12 orang perisai pergi ke tanah itu, laporan mereka bagus sekali, tetapi ada 10 orang antara pemimpin suku. Mereka kata mereka takut dan mereka tidak lagi mau pergi. Malahan mereka memimpin rakyat untuk merungut dan mereka mau kembali ke Mesir. Apa yang Tuhan mau ialah mereka terus maju ke depan. Tetapi mereka tidak mau. Saudara-saudari, kadang-kala ya kita menjauhi perkara yang tidak baik. Tetapi ada juga masa Tuhan menuntut juga perkara yang harus kita lakukan. Janganlah kita seperti umat Israel pada awalnya, mereka mau kembali ke Mesir. Seperti mereka mau kembali ke dalam dosa mereka. Hari ini kita mau maju ke depan. Kita tidak mau lagi lihat ke belakang. Kita mau maju. Dan Tuhanlah fokus kita. Kerana Tuhanlah jalan itu. Dialah jalan kebenaran dan kehidupan. Dialah yang menjanjikan kemerdekaan. Malahan normal baru yang sejati di syurga nanti. Untuk kawan-kawan yang belum percaya, Allah mengasihi kamu. Kamu mungkin kata, sebenarnya seperti hidup saya terus mencari arti yang sebenar. Sepertinya saya tidak dapat hidup sebagai seorang manusia sejati. Hati saya ada kerinduan untuk kekekalan, tetapi saya tidak pasti bagaimana saya boleh sampai kepadanya. Memang bagi manusia tidak mungkin. Apabila kita menyambut perayaan dalam musim perayaan ini, kita mengingati anugerah Tuhan, Juru Selamat kami. Asalkan kamu, Tuhan Yesus mengetuk di luar pintu hati kamu pada hari ini. Barang siapa yang mendengar dan membuka hati, pintu hatinya, menyambut Tuhan Yesus masuk ke dalam hidupnya, Tuhan Yesus akan bersama dengan dia. Dia akan bersama dengan kamu. Asalkan kamu mengakui dosa sendiri. Mengakui Yesus Kristus sebagai Juru Selamat dan Tuhan kamu. Kamu akan diselamatkan. Dengan hati, dengan pengakuan, kita akan diselamatkan. Lalu kita akan belajar untuk terus bertumbuh dewasa dalam anugerah Tuhan. Kawan-kawan yang kukasihi, kamu tidak perlu tunggu sampai esok. Sekarang juga kamu dapat menerima anugerah Tuhan. Sekiranya Anda sudi, kamu boleh ikut saya dalam doa ini. Tuhan Yesus Kristus, saya mengakui dosa saya. Saya tidak mampu menjadi sempurna dengan kekuatan sendiri. Namun saya bersyukur atas kasih dan anugerah-Mu yang pernah menyatakan kasih Allah yang sempurna dari syurga melalui pengorbanan-Mu di atas kayu salib, menebus saya dari hukuman dosa. Malahan Engkau telah bangkit dan memberi saya harapan kebangkitan, malahan hidup yang kekal. Tuhan, Engkaulah Juru Selamat dan Tuhan saya. Mulai sekarang, pimpinlah saya supaya saya berjalan di jalan yang benar dan menjadi umat milik-Mu yang kudus. Terima kasih. Amin. Ya, kawan-kawan tanya, kamu telah pun menjadi sebahagian daripada umat Tuhan, dan engkaulah dalam keluarga besar ini. Dan dalam perjalanan ini, bukan kamu berjalan sendiri, tetapi Tuhan yang telah memberikan Roh Kudus menyertai kita semua, dan kita akan saling memerhati, saling menolong dan terus maju ke depan. Saudara-saudari yang dikasihi, Perjanjian Lama ada pertanyaan dalam Ulangan bab 6 ayat 20 hingga 23 telah bertanya, sekiranya
anakmu bertanya kepadamu, apakah peringatan, ketetapan dan peraturan itu yang diperintahkan kepadamu oleh Tuhan Allah kita? Kalau kita melihat kepada ayat 21 hingga 23, kita boleh melihat sekali lagi Allah tidak menyentuh tentang perintahnya, tetapi apa yang diajarkan kepada keturunan generasi akan datang itu pertama-tama masih berfokus kepada anugerah penyelamatannya. Begitu baiknya Tuhan yang kita sembah. Begitu dalamnya kasihnya dan hati untuk rancangan yang memanfaatkan dan memberkati kita yang percaya. Torah yaitu panduan hidup. Kalau kita mau simpulkan, yaitu mengasihi Allah dengan segenap, dengan sepenuh hati, segenap kekuatan jiwa, dan kasihilah orang lain seperti diri kita sendiri. Dan segala sesuatu ini bermula dalam dasar di mana Tuhan yang mengasihi kita terdahulu. Jadi hari ini apabila kita menyambut perayaan, kita menyambut bersama, mungkin bersama dengan ahli keluarga lah di bawah bumbung yang sama. Dalam perjalanan rohani, kita juga mau terus maju ke depan. Bukan kudus sendiri saja, tetapi kita bersama-sama terus maju ke tanah perjanjian Tuhan. Seorang kawan saya, dia selalu suka berimajinasi dan membawa aktiviti. Dan hari ini saya juga ingin mengajak saudara-saudari. Saya percaya sekarang di tepi kamu ada orang ya. Kamu cari seorang teman, lepas itu ini ahli keluarga kamu lah mungkin. Kamu bertanya kepada dia. Kalau ibu bapa kamu tanyalah, ibu, bapa ataupun suami, istri, Hani, apakah yang kamu suka makan? Mungkin kamu sudah tahu juga lah, tapi kamu tanya lagi. Tanya sekarang. Cari seorang, lepas itu kamu bertanya kepada dia. Apakah makanan kegemaran kamu? Selepas itu, bayangkan. Belum masak, belum bayangkan. Kamu dapat kepastian lagi. Pasti ya, tidak boleh ubah. Memang ini burger ke, cake ke, kegemaran kamu ya. Sudah. Sekarang kamu bayangkan. Kamu mulai masak. Ada yang mungkin suka makan ayam goreng kicap, ada yang nasi biryani, kek lapis ataupun berbagai jenis kek. Kamu mulai bayangkan. Sudah, kamu sudah siap. Kamu letak makanan dalam pinggan. Lepas itu kamu bagi orang itu. Saling bagi ya. Tadi tanya soalan bukan hanya satu hala, dua hala. Kamu berdukalah dengan makanan kegemaran itu. Coba hidup baunya. Baunya kan perasaan kamu. Seronok kan? Sekarang sudah selesai. Bagi balik. Bayangkan bagi balik pinggan ataupun mangkok itu kepada ahli keluarga ataupun kawan kamu. Sekarang kamu bayangkan kamu saling menolong untuk mencuci sisa-sisa dan juga pinggan itu. Saudara-saudari, inilah kehidupan sebagai umat milik Allah. Salah satu signature yaitu kita kekudusan itu juga adalah kasih sayang. Kita harus saling mengasihi supaya orang dapat melihat Kristus dalam kita. Itulah image manusia sejati yang kudus, yang tahir. Kita saling berkongsi seperti jemaat Tuhan, awal Tuhan. Apabila jemaat terbentuk, Roh Kudus sudah diberikan, jemaat Tuhan terbentuk dalam kisah para rasul. Kita boleh melihat cara hidup mereka. Mereka menjual harta, sampai menjual harta. Mereka berkongsi apa yang ada bersama. Berdoa bersama, memuji bersama, makan bersama, saling mendorong. Wow, begitu indah sekali.
Ya, hari ini PKPB mungkin dalam keluarga kami juga boleh melakukan itu. Mulai daripada keluarga, lalu jemaah sebagai keluarga besar kita. Saling menyokong. Kamu tolong saya cuci pinggan, saya tolong, saling menanggung beban bersama juga. Ya. Dan juga kalau selama ini mungkin ada perselisihan antara kita, kadang-kala memang kita manusia kan? Cakaplah selalu ada 3 ayat yang segan orang Timur untuk berucap, yaitu terima kasih, I love you, aku cinta ataupun mengasihi kamu, minta maaf. Mungkin orang itu ialah bapa, ibu bapa kamu, mungkin orang itu adalah kawan kamu ataupun ahli jemaah. Katakanlah kepada dia. Atau apa, kalau kamu segan, saya paham juga, mungkin sekarang kamu juga boleh teks, ya, message kepada dia secara pribadi, ibu bapa khususnya ahli keluarga dulu. Kalau kamu cakap terima kasih bapa, terima kasih ibu, berilah satu alasan sekurang-kurangnya, satu contoh, ya, kenapa. Minta maaf, kenapa? Of course I love you, tidak perlu banyak alasan lah ya. Tidak lupa juga, kalau boleh, berilah pelukan kepada orang-orang di sisi kita, ahli keluarga kita, atas pengorbanan dan hidup bersama selama ini. Juga sebagai tanda kesyukuran, hargailah peluang yang ada. Saudara-saudari yang dikasihi, hukum ataupun perintah Allah bukanlah sesuatu yang kaku, bukanlah sesuatu yang membinasakan, bukanlah untuk menghukum kita. Perintah Allah adalah hidup, berbelas kasihan, malahan terus-menerus menuntun kita supaya menjadi umat miliknya yang kudus. Setiap kali apabila kita menyambut perayaan, mungkin tahun ini sedikit luar biasa dalam PKPB, atau seperti di Padang Gurun, kita akan membuat gotong royong, pembersihan, perhiasan supaya cantik-cantik, seperti kita menyambut tahun baru, kan? Begitu juga dalam perjalanan kerohanian kita, perlu selalu ada pembaharuan. Tapi janganlah kita seperti umat Israel, apabila mereka menoleh ke belakang, mereka mau kembali ke dosa di Mesir. Apabila hari ini kita mengimbas dan melihat kembali, kita mengingati anugerah penyelamatan Tuhan. Kita mengingati kasih dan penyertaan Tuhan selama ini. Baik apabila kita senang maupun susah, dan menolong kita melewati segala cabaran dan kesusahan sampai hari ini. Malahan bukan saja begitu, pada masa yang sama juga kita tidak lupa untuk terus maju ke depan, ke tanah perjanjian yang luar biasa indah yang tidak dapat kita bayangkan. Saudara-saudari, tahun yang lalu saya telah berkongsi tentang Mazmur 67, di mana umat Israel mereka selalu menyanyi Mazmur ini, khususnya semasa perayaan Pondok Daun di Bait Allah. Mereka menyanyi, mereka sebenarnya tidak mengerti inti ataupun kehendak Allah. Mereka memuji, bersyukur atas berkat yang diberikan oleh Tuhan, tetapi kehendak Allah tidak setakat itu, tetapi Tuhan mahu bangsanya menjadi berkat kepada semua bangsa di seluruh dunia ini. Pada sebelum hari Pentakosta, murid-murid Yesus mereka telah berkumpul bersama dan berdoa di bilik atas. Mereka berdoa dan menunggu. Ya. Tetapi pada hari Pentakosta, turunnya Roh Kudus kepada mereka dan mereka tidak lagi mengurungkan diri berdoa di dalam bilik saja. Mereka bangkit, mereka berdiri dan keluar, mereka bersaksi
untuk Tuhan Yesus Kristus. Dan pada hari itulah 3,000 orang bertaubat dan menerima hidup yang kekal. Jadi pada hari ini kita juga mengerti apabila kita kata tetaplah bersyukur, tetaplah bersukacita dalam anugerah Tuhan, sempena perayaan ini, kita juga harus bersyukur sehinggalah orang lain bersyukur. Memuji Tuhan sehingga orang lain juga memuji Tuhan yang kita sembah. Bersukacita sehingga orang lain juga bersukacita. Dan mengasihi sehingga orang lain mengasihi. Diberkati sehingga kita menjadi berkat bagi orang lain. Berusaha rajin gigih, serius sehingga orang lain juga dapat dipengaruhi secara positif. Jadi saudara-saudari, marilah kita terus saling mendukung sebagai keluarga besar Tuhan, saling memerhati, saling mendoakan, saling menyokong, dan kita terus bersaksi untuk Tuhan. Kita terus maju ke hadapan, terus setia sehingga kita betul-betul mengalami normal baru yang sejati, yang betul-betul normal sempurna, yaitu di langit dan bumi baru sejati yang akan datang ini. Semoga Tuhan memberkati kalian, memberkati kita, memberkati semua bangsa di seluruh dunia ini. Marilah kita berdoa. Allah Bapa kami di syurga, kami bersyukur untuk firman-Mu pada hari ini yang begitu mendorong dan memberkati kami. Kami memohon agar dengan turunnya Roh Kudus, kami terus memegang perjanjian-Mu yang setia. Kami terus mentaati firman-Mu, menghasilkan buah Roh. Bukan saja kami diberkati, tetapi kami juga menjadi berkat kepada orang-orang di sekeliling kami. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami sudah berdoa. Amin. Shalom sekali lagi, saudara-saudari. Selamat Hari Keamatan untuk yang menyambut. Seperti yang kita tahu, kita sudah masuk ke fasa PKPB, di mana juga ada hal-hal tertentu yang telah diberi kelonggaran, tetapi haruslah mematuhi garis panduan kerajaan, dan antaranya termasuk beribadah di tempat ibadah seperti gereja. Jadi setakat ini kita masih menunggu masa yang sesuai untuk membuka semula gereja kita, namun persiapan telah dilakukan mengikut garis panduan. Seperti sanitizer dan sabun sudah disediakan, kerusi-kerusi yang terhad kepada 30 orang, dan juga peringatan mesra kepada pasukan pelayanan, khususnya tim pujian dan penjembahan perlu bersiap sedia. Selain itu, jemaat terus didorong untuk setia dalam pemberian, dalam wang persembahan dan persepuluhan. Silalah berhubung dengan bendahari sidang untuk tujuan pemberian, atau anda juga boleh membuat pemberian melalui transaksi bank ke dalam akaun gereja seperti yang tertera seperti berikut. Untuk makluman anda, bendahari sidang adalah Deaconess Maria. Dan di samping itu, kunjungan pastoral telah pun mula. Jadi baru-baru ini pastor sidang pun sudah bertungkus lumus untuk menjalankan kunjungan pastoral ke rumah-rumah ahli jemaah. Sekiranya anda memerlukan kunjungan pastoral, anda boleh hubungi eksekutif gereja kita, Jack Karen, untuk pengaturan. Ya, tambahan pula, sempena perayaan ini, kita turut gembira untuk pasangan saudara Nick dan juga saudari Roslia. Seperti yang kita tahu, mereka sudah bertunang, dan pada 20 hari bulan 6 yang akan datang ini, mereka akan bernikah ataupun berkahwin. Jadi sebenarnya saya percaya kita semua mau menyaksikan peristiwa yang begitu penting dan bermakna. Bukan saja bagi keluarga mereka, tetapi juga keluarga besar SIBPM. Tetapi amat menyesal sebab tempoh ini masih PKPB, jadi masih ada
batasannya. Jadi pasangan Nick dan Roslia, mereka menghargai hati kita dan mereka mengharapkan kita untuk terus mengingati mereka dalam doa, dan juga terus kita memberkati mereka. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat, karena Engkaulah yang mempunyai kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Jemaat Tuhan, terimalah berkat Tuhan. Kiranya kasih Allah Bapa yang telah memimpin umat Israel keluar dari Mesir, tempat perbudakan, ke tanah perjanjian, yang menebus manusia dari hukuman dosa melalui karya anugerah anak tunggalnya Tuhan Yesus Kristus, persekutuan Roh Kudus yang terus membangunkan dan memberikan kekuatan kepada kami, bukan saja diberkati, tetapi menghasilkan buah roh yang menjadi berkat kepada semua bangsa yang terus menyertai kami sampai selama-lamanya. Amin. Terima